kami beko. Iyo. Oh. Iyo, ka surau, Mak? Amak ndak sempat ka surau lah. Karajo amak banyak. Siap magrib beko mak ka surau. Iyo, Mak. Iyo, elok deh. Iyo. Mak, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Deh, anak surang. Untuang-untuang jadi panyalamaik jalan ka surgo. Alhamdulillah lah tu, ya Allah. Eh, Bang Bakri. Ka pai kama, Gun? Ado doh, Bang, nyo ka rumah Tia. Kalau Bang kama? Ka surau. Oh, nyo ka surau, Bang. Iyo, pai sumbayang. Lah sumbayang, Gun? Alun lai, beko sumbayang pas tibo di rumah Tia. Yo lah, Gun, Bang pai sumbayang ka surau dulu dah. Iyo, Bang. Assalamualaikum. Jan lupo sumbayang, nak. Waalaikumsalam. Cok, kau tunggu. Iyo, Pia. Deh, baruntuang punyo cowok kayak tu, deh. Alah rajin, soleh, sopan santun lo ka urang tuo tu. Iyo, alhamdulillah lah. Apo karajo tu, Gun? Indak ado doh, inyo baru tamat sekolah, jadi inyo cari karajo sambil kuliah. Deh, ya Allah, calon suami idaman bana tu mah, Gun. Iyo, kau ngecek-ngecek aja, apolah awak payuak lah. Ayo, pai lah. Malu paniang lah sudah kau, Pia. Banyak lah minum malam ni kau. Iyo, aku ketek lah banyak ni minum kau. Kau baa? Ini keteknyo nak samo kau nak minum lah. Halo, gadis-gadis ko, minggir, minggir, pagar mau duduk. Ih, jatuh dalam badan tu. Mangalah hang ko, pagi lah tibo siko. Tu ko baa dek kau? Pengangguran. Pengangguran. Dek pengangguran duduk siko pagi-pagi ko. Toh. Iyalah. Mangalo keboh. Caliak kawan-kawan yang lain, karajo. Tah, ko pengangguran, pagi tibo siko. Carilah karajo, leko dari pagi siko ka siko je duduk ang taruih. Akau iyo lo nya duduk siko taruih tu. Iyo, ado duo nya. Ha, ko rambuik lo ditembak ado patuih ko. Deh, kadang den heran lo mancaliak ang. Suko-suko ati den lah, mangaku nan heboh. Ih, suko ati. Den mangecek itu rambuik ang tu lah, wak bana bantuan asen. Gaul, man. Ih, galau kau. Lah salasai ngomong kak. Ado nak usaha. Tu apo urusan aja, Dan? Bali aia gin tu. Bali nah, Dang. Bali lah, Dan, banyak. Ado lah, balian nah. Mangko yang jadi pengangguran, cari karajo. Capek lah balian aia tu, ado nak usaha. Ti, awak angko nak pandai elok je. Waalaikumsalam. Eh, dari mana Ti kau? Dari surau. Oh, mainlah kamari sakali-sakali. Iyo, ngumpul lah samo awak sakali-sakali. Iyo. Semenjak jadi pak ustad tu lah sombong bana kini. Iyo. Ajak-ajak solat sumbayang sasakali dek a nyo kan. Kok sumbayang surang baa kini ko. Beko lah kambing. Kamari ko deh. Tuka baju dulu, beko jap turuik. Pakai solepis. Oh, ke rumah lah. Deh, deh. Pakai solepis deh. Deh. Kalau tibo beko turuik ka rumah. Jadi. Lah. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati di jalan deh. Yo. Oh, imbau ka rumah langsung lah sini. Mamuah lah kau. Capek lah, capek lah. Ado taragak. Mamuah lah. Ado taragak. Sia lek ko surang je main bola panek ah. Imbau tu lek ah. Eh, den maleh tagak tu ya. Deh, ah, kau maleh lah nampak di dalam. Capek lah tu. Capek lah. Samo-samo nah. Samo-samo lah tu ai. Siap lek. Matawan pambali aia dia. Iya, ih. Lain lah. Ang imbau tu. Imbau tu. Imbau lah, suara kau badareh mah. Dewa laki-laki, Pak. Imbau lah kau nah. Imbau, imbau tu. Bakri. Bakri. Ya, tu mah. Ang imbau nah. Kok yang imbau Bakri tu, Bang? Ya, ya. Bakri. Bakri. Malah. Malah ya. Kaki dia lah panek tagak ah. Bakri. Yuhu, Bakri. Cari sia nak? Bakri namonyo. Bakri dalam, Bang. Imbau je, Mak. Imbau, Mak, Mak. Manga tu. Ah, Mak, kok kepo bana, imbau je lah. Dia main bola deh. Capek lah, Mak, deh, Mak. Bakri, Bakri. Apa? Ado kawan mancari tu, ah. Kawan SD awak mah. Baa tu ndak ado sopan ado tu. Kan sopan nak Kok ka kama kok pakai sawah lepes? Ka kalua, Mak. Oh, ka kalua. Capek pulang deh. Deh. Assalamualaikum. Salam. Kita di. Kama apa? Caliak je lah. Best friend ado. Kawan, gitu lah, kawan. Mangako? Eh, kawan tu best camp, kawan. Kawan tu jarang kalua, kau paham? Mangko, kawan di surau. Duduklah, kawan, duduklah, duduklah. Duduklah, duduklah. Biasa lah, kawan. Biasa lah, kawan, sakumpul, kawan. Deh, kawan deh. Duduak bawah lah, kawan. Tunggu siko deh, kawan. Awak ado ka bali ka kadai ah, sesuatu untuak kawan ah. Bali a tu? Sesuatu, eh, kawan. Iyo, sesuatu untuak manghilang stres. Iyo, pai, pai, capek. Capek lah, pai tu lah, kan. Tunggu deh. Tek. Ajo diang lai. Bali lem. Tu kana diang lem. Tarompa tangga. Ni ndak macam-macam lah di kampuang ko. Ndak ado doh. Ah, macam-macam, awas lah nampak deh. Iyo, Tek. Ko lem ah. Bara, Tek? 10.000. Tu kana diang leh. Ko, Tek. Tu tarompa tangga, Tek, ah. Oh, iyolah. Makasih, Tek. Yo. Ko kawan ah. Apo? Cubo lah lo. Ado ko kawan ah. Apo sih, apo? Ah, model tu ah. Caliak lah. Ah, tu ah. An contoh lah, lem nan rapi. Ah, iyo. Ado ko kawan ah. Oh, pindah ka duduak lo. Oh, agak nyaman dek ko. Baa kok tepar urang tu? Eh, si bolo cek lo, tak raso. Ya Allah, rancak bana ya kalau di kamera ko nyeh. Harus di-post ko. Eh, itu ndak cowok Anggun tuh. Di manga nyo ngumpul samo anak-anak yang, ya Allah, harus dituruik ko. Astagfirullahalazim, Bang Basri. Manga ko kamari? Baa kok bisa kek giko, Bang, ko, Bang? Tu, manga lo ko ikuik campur sampai? Tadi abang ndak ado kek giko doh, tadi bang elok-elok e nyo iyo sobok jo Anggun gai. Baca we boh awak ah. Ah, buah akau. Kau makan apa? Eh, makan aja, makan apa? Perbuatan apa yang kau buat? Sok suci lah kau. Apa sok suci di kau? Ih, ndak ado diajarin induak kau dah. Pai dah kau sitan lah, oi. Baca-baca induak kan. Tadi lah bang, dia kaduan. Kaduan lah. Kaduan kau, Gun, kau. Anggun, Anggun, Anggun. Eh, baa lah mau nasi Bakri pulang ko, lampiang magrib lo, ari lah mangaji lo urang. Mak, Mak. Ah. Astagfirullahalazim, Mak. Apo, apo? Bang Bakri, Mak, ya Allah, Mak. Manga, ya Allah. Dibuek parangai yang indak-indak jo kawan e, Mak. Astagfirullahalazim, tadi lah Mak tagahan. Capeklah turuik, Mak, ya Allah, Mak. Ya Allah. Capeklah parangai kawan e tu, Mak. Di ma kini? Tu jo kawan e yang indak-indak. Ah, di ma? Itu e, Mak. Bang Bakri! Bakri! Apo karajo nan buek ko? Lah payah den mandidiak elok-elok. Amak! Pai situ, ha! Apo karajo nan mambuek ko? Jaleh ko! Dek amak mandidiak ko. Apo karajo bang ko? Mulai dari kini, Gun ndak nio samo bang doh lai. Apo model tu, Icak Gun? Gun ndak nio samo urang nan kak iko doh, karajo yang indak, yo tau. Maoh lah awak, Mak. Apo nan salah ambo ko ang buek? Lah pai ka surau, lah dilarang urang makan samo paja tu bakawan jo ang. Lah bangga den punyo anak ka iwak ang kak iko lo lah. Ndak tarimo den anak kak iko doh. Karajo nan buek. Jan tinggaan awak, Mak. Sakali lah ang buek, pailah dari rumah tu lai. Ndak tarimo den punyo anak kak bang doh. Kecek bang sanang ndak bainduak tu. Mak, jan tinggaan awak, Mak. Buek parangai indak-indak. Jan buek-buek kayak gitu lah, Nak. Indak, Mak. Mak lah, Mak, jan nangis. Pulang-pulang awak lai, Mak. Yo, sabar, Mak. Agak Mak lai.